Karbi lo Charlie Asong Dipu Regional Committee Mesen Ben Kechari Chalonji Aphan Chitini Phai Krisiani Kilik Padoponlo Bangso Long Liton Sing Timung Maipu Lapen Nelson Timung Kongchun Bang Anghoy Ningkan Hini Abaha Aphan Chepalong Ponlo Karbi lo Charlie Asong Henlo Khai Amoy Arbung Lo ki Charlie Hinjong Si Paprang Ponlo Te Karbi Hakhaya Tumta La Anso Se Pirthea Dangalong Tami Anong Chethang Dunpu Sonsi surihini ra inquire ke thom pen surihini ra inquire pho ningkan ke thom abaha Karbi lo Charlie Asong Dipu Regional Committee Mesen pen ke Japon ji aphan pura kidam tangani nomination alo jokponsi patumi chitini phai Krisiani Mesen pen kilik pedoponlo Bangso kiligalong mai pharpu Liton Sing Timung pen anghoi chepalong ponsi non kewang jilangani akithur mi ari soi jangatum lo ke Charlie hin kangthur pon thek ji aphan Lapen det long ria kisung chesemet aduya hoya puthakami arjap thipen chesong ponjip si lamcha chipi pon tiripiatum lapen regional long claim bangatum nangkang hon lapen ning nangka chet hepen niliphan nangkang vai ponapot kachuro lamthi piklang pon thare liton sikimo pini litum Karbilo Charlie Asong KSA litum pini Dipu Regional Committee 4 Regional Committee pini election padopondo Tasala so election along kami nilida cepatay dun lo harus cepatay dun pen niliphan Dipu Regional Committee unders kito branch sub branch lapen head branch lapen regional committee no akang hon pen pinila so election long niliphan mesen abot pen niliphan napai pon lo laso haidat pen nili alaso kedamtang aningan nili wan ma kachisong laso no taksi no ne phangge bang tan nili la no si chisong ji kachisong aputhak la kelalo itum kidu pilak tum education aputak itum nona lek piklang education aputak nili claim ji busin matha Lapen akimi Dipu Regional Kongchun Bang Nelson Timung pentami lason si Loki Charlie hin lapen khaya kisung longri longpat akisung kedo anta mai phulapen claim rapet atum pen chelangsi kaiki aportami arjap thipen chesongji pusi lamcha chipipon Charlie Asong pen Dipu Regional Committee pen kilik kapa dolong nilisabe Kongchun Bang pen cepate don losi Kongchun Bang cepate long nilisabe dak sub branch mande head branch atum nilphan ching hon pen alangli claim pon thek ji pukam matha pen nilphan sabe nang phai pan lo lasi kewang jilangar ni nistame nidame ke cheng si bangge priority ki pipon ji bangge lo Charlie bomari so jang phan nili aprang ki japon phan nili kai ke tami ke kam che japon tip la pen nilong la na ki japon ji non ke elected alang mai pus tam alang ni claim tam ni kai kita chirap chitu dunji Dipu Regional Committee along kili ke padopona son thak thak si Karbiang long alo long pli a Regional Committee along tami kili padopon lu pusi pachini pontu News report long sudar inti Karbiang long live